Аскылыырдыккын ыраскын Үрэҕим эттигин үрэҕим Аскыга ырдыккы чараскын Кэрэтиэн айылым ханалыы Ыраҕалларан эрэрэ Ымыылах аласпар сайылыы Ырыаһыт чыычааҕым Оттон оҕо сааһым диэн биһи элбэх оҕо буолан, уопсайа 10 оҕо эбит, онтон икки оҕо урут өлбүт. Онтон мин төрөөбүппүн. Мин кэннибиттэн эһиниэн Төрөөннөр барыта алта оҕо буолбуппут. Ити 34 сылтан ыла төрөөһүн этэ оҕолор 34 сылтан бэттэх өттүлэр. Мин була 31 сыллаахпын. Ийэлээх ийэлээх аҕан Ийэм буоллаҕына оттон элбэх оҕолоох буолан дьиэҕэ олордоҕо дии, үлэлээбэт этэ. Аҕам барыан иннинэ. Аҕабыт оттон биригэдьиирдиир да курдук сылдьар этэ, холкуос үлэтигэр. Биһи эһэбит ийэм ииппит аҕата баай киһи эбит, түөрт сүөһүлээх. Ол түөрт сүөһүтүн туура тутан ыланнар колхуоска биэрэн кэбиспиттэр. Каганович холкуос онтон хаҕыламмыта кини баайыттан. Ол сүөһүтүн көрөллөр, истэллэр этэ. Биһиги олорор сирбит Кучара диэн этэ, Танда Бахсы нэһилиэгэ, Чурапчы оройуона, Уус Алдан ыпсыыта. Мин төрөөбүт дьиэм Уус Алдан сиригэр турар. Границабыт олох чугас. Кинилэр бөһүөлэктэрэ олорор сирдэрэ сэттэ биэрэстэлээх этэ. Курбуһах диэҥҥэ, Байаҕантай диэҥҥэ барар этибит. Ону Курбуһахха сылдьыбатаҕым, Байаҕантайга сылдьар этибит. Онно эдьиийбит эмээхин аҕабыт бииргэ төрөөбүт эдьиийэ сүүрбэ сыл аҕа эмээхин олорбута. Ону ону даҕаны сэрии кэнниттэн. Сэрии сыла бүппүтүн кэнниттэн аҕабыт сэриигэ өлбүтүн кэнниттэн биһиги тулаайах оттон тулаайах аҥардаах ырыттахпыт дии. Онно илиибитин билсиэхпитин баҕарабыт, көрүөхпүтүн баҕарабыт. Онно эмээхин сүрдээх сүрдээх толкуйдаах, сүрдээх ымнаҕас, сүрдээх үлэһит эмээхин этэ. Өлөрүгэр түһэн 97-тигэр өлбүтэ. Боһутурдаата. Ону ыһыы төһө эмэ оҕото оҕо оҕо төрөөн баран оҕолоро түөрт оҕото биир дьыл өлөн хаалаллар. Ол отордооннор диэн аатаан тымныы дьиэҕэ көһөн хааланнар оҕону онон тымнытан өл. Тимиһирэйдэхинэ оннук тымныйан өлбүттэр түөрт оҕо. Ол оҕо аһыыта кутуута баһаам буолла дии. Оттон түөртэн биэс сыл 45 сылга аҕабыт сэриигэ барар. Ол барыытыгар мин син обургу буоллаҕым дии тоҕуспар уончабар тиийбит оҕо. Ону буоллаҕына хоонньоһо ыппыппыт. Төрдүө биир оҕоҥҥо төрдүө буола ыппыппыт. Ийэм уолун кытта, мин аҕабын кытта. Оннооҕор күрүө ороҥҥо сыталлар атын оҕолор. Ол да сытачча утуйан турбуппут, хаста да уу чуумпутук туран таххан баран хаалбыт, биһиги утуйан хааллахпыт дии. Биһуктуутун арай аҕам суоттубар. Оттон мин ойон турдум, ойон тураммын таһырдьа тахпыта арай быстан тураллар эбит, бараарылар. Ону буоллаҕына сылгылаах этэ, атын миинэ миинэр иһин туохтардаах. Ону буоллаҕына мин аҕаа диэбитинэн хаһытаабытынан киниэхэ ойон тиийдим. Ону буоллаҕына мин сүрэҕим ыарыйда, хайдах эрэ сүрэҕим таххан бараарынна дии дии хаһытыыр үһүбүн, ытыыр үһүбүн. Ону буоллаҕына Ону тааппын улаханнык өйдөөбөппүн ол ата. Ону ылан дьоннор буойаллар ол иһин кистии хаба атыылыым буолаахтыа. Атыылыыбын оттон аҕабын ойуотаппыппын. Аҕам буоллаҕына олорор толоон тиэрбэс баар этэ. Сылгы хаайа Ортотугар киирэн атын мииннэ. Биһи көрөн туран түөрт киһи тэҥинэн барар курдук сылдьаллар этэ. Ити түнэн биир сыллаахха бастакы хомуурга барыы этэ. Ону киирэн ол толооҥҥо киирэн хаамарыгар тэмтээкэйдиир этэ. Мин ону көрөн көрбүтүм. Ону биһигини аһыйан дойдуттан баран иттэн туохтаан эрдэҕэ дии. Ордугунан аты миинэн атыгар олорон бара турбуттара. Толоону туораан нөҥүө тахха бара турбуттара. Мин дальше онтон кинини көрбөтөхпүт. Онтон ити түнэн биир сыл айын этэ. Атырдьах айын саҕана этэ быһылааҕа. От бастакы хоҥҥо. Кимнээх-ханнаах барбытын чуолкайдаабыт. Скрябин Иннокентий диэн киһи баар этэ, ол биригэдьиирдиир этэ, ол киһи биһиэхэ сылдьар этэ. Ол киһини кытта мин билэр биир билэр киһим ол барсыбыта. Ону атыттарын өйдөөн да көрбөтөҕүм. Ордук дьэ барбыттарын кэннэ биһи хааллахпыт дии. Ила дьоннор аһаатахпыт сиэтэхпит диэбитигэр киирэн аһаан аҕаат барда игин дьэ улаханнык аймааммат ийэм сылдьас кыргытай аҕата суох мээлэ хаҥарбат иҥэрбэт чүөчэтэ. Дьукаахтаахпыт Скрябиннэр диэннэр. Эмиэ төрт оҕолоохтор. Улахан уоллара мин саастыыта. Уоннаата кыралар эмиэ эһээхэйгэ тиийэ оҕо баар. Ол оҕолору көрөн биһи сайыны быһа ийэбитин үлэлэтэллэр туга холкуос үлэтигэр. Ону баран хаалар. Хасан туран баран хаалар биһи дьиэ дьиэ көрөөччүлэр. Ханна да барбакка ол оҕолорбутун көрөбүт. Оҕолор онно-манна тииһэллэрин тохтуулларын. Ону биир быраатым Коля диэн бырааттаатым. Ииттэн үс сыл балыс. Уол сүрдээх ытыы туох баҕайы уол. Аны үөт тараҕа ылан көмүлү оһохтон күлү баһан ылан дьиэ тоторуһар. Аны муостата оһох дьиэҕэ олорор сайыҥҥы айылык дьиэ. Ону ыһыллар аны эн бу тоҕо ыһаан диэн буойан көрөбүттэн уолбут ылан түөрэ тутан кэбиһэр. Ол курдук гына оонньуур этэ. Оннук түбэлтэлэр иһин буолаллар этэ. Онтон биирдэ арай таһыттан киирбитим балтым Даша диэн эмиэ бииртэн төрдүс оҕо. Туоха кыра сеткалаах курдук маннык курдук сеткалаах ороҥҥо сытар. Ону киирбитим кыыһым төбөтө кыбыллан бараата. Манньыт төбөтүн уола өссө манньыттан мантан иһэр сетка быһыынан. Ону буоллаҕына биһи анньан көрөбүт төттөрү тахха баара таххыбат төбөтө. Ону хайдах гынан таһаарбыттара арай дьоҕун дуһутта. Ону таһаара сатаатам кыыспыт ытыыр игин ытыыр игин буоллаҕа биһи тутарбыт хаалбыт аанньа буолан. Ытыыр ону ол иһин тохтоон хааллыбыт. Онтон мааҕы кэлбитигэр эппиппит ийэм хайдах таһаарбытын таһаарбыт этэ. Олорон онтон сетка тордук тураллар этэ. Алдьаммыт буолаат диэн көрө-көрө сатаабыппыт алдьамматах этэ. Маһын саҕарытан туохтаан таһаарбыта буолуо ээ. Оҕордук түбэлтэлэр буолаллар этэ. Онтон хайын устата оҕордук олордубут күһүөрү аһайын. Арай биирдэ уһуктубут икки уолбут өлө хаалбыт. Биир быраатым Ганя диэн оҕо уонна дьукаахпыт оҕото уол эмиэ өлө хаалбыт, биир түүн өлө хаалбыттар. Соһуйар истэр буолаппыт. Ону буолан көмөллөрүгэр хаараабат да биһиги хааллыбаппыт, кинилэр бэйэлэрэ туталлар хабаллар. Ону буоллаҕына Байбаас диэн ол дьукаахпыт уола уоллун олоҕубутун көмөтөх халларын кыбынан баран колхуостарын кыбынан баран тах хаалла. Ньукулай оҕонньор оҕотун кыбынар ийэм эмиэ оҕотун көтөҕөр буолаат. Онтукунан диэн таһааран көмпүттэрин нөҥүө тыа куула туох талан уҥуоргу тыатыгар тыатын тугар быыһыгар онно көмпүттэр быһыылааҕа. Ону дьиэбит таһыттан сыыр үрдүттэн көрөн ону көрөн турабыт. Онуоха хайдах көмпүттэрин, ханна көмпүттэрин чуолкай билбэппин аны. Оннук. Онтон Ол биир икки кыра оҕобут өлөн, онтон арыйда үлэбит чэпчээбит курдук буолла. Оҕо аһатар игин диэни туохтаабаппыт. Аһатабыт, маны аһатар игин диэн ас бэлэмниир. Ас бэлэмнээтэ аһатар буолан. Уончалаах оттон аһатар буолан. Миигин нааһарыйар этэ. Онтон түөдэн икки сыл айанныыр эмиэ бииргэ айылаатыбыт ол дьоннуун. Ол дьоннор кэлэннэр арай биһиэхэ өт буолла. Кучера диэһирбитигэр. Туох да куулла тыабыт умайан күндээли дуу. Кэпсэ. Уот бөҕө баран, дьон бөҕө кэлэн, уот умуоран туохтаан Оскуола усталлара игин кэлэллэр игин эбит этэ. Түүнэн икки саас сайын эрдэ сыл эрдэ оҕус умайбыта. Ону буолан биһигини Маҥхааһай диэннээхпит. Ордук хаһаанар Ону Маҥхааһайы харабыллаан диэтилэр. Ону биһи бараммыт ону Маҥхааһай үрдүгэр таах сылдьабыт. Ону буолан уот Мыраантан уот мыраан буолан үрэх нөҥүө мыраантан уот курдук кэлэн түһэр мас умайбыт мас кэлэн түһэр ону буолан кыра сылдьаммыт биһи хаһыйан аллара хаһыйан эрэ биһэбит умуорбаппыт да хайааппыт ат хаһыйан онтон атын сиргэ уот барыан сөп эбиттэн биһи биһи дьолбутугар оннук барбатаҕа ону биирдэ иккитэ ордук гыммыппыт Ону ордук харабыллаан күһүн күнү быһа ордо сылдьыбыттаахпыт. Хас да күн от уот умуруутугар усталлар. Пелагея Ивановна ким диэн этэй? Баишева суох. Ким эрэ диэн ааттаах диэн фамилията. Устеница кэлэн Усталын билэбит, устеница дииллэрин истэбит. Аны бэйэтэ да сыһыаннаһар үчүгэй баҕайытык кэпсэтэр-ипсэтэр оҕолорго. Онон элбэх баҕайы дьон оҕолоох ыалга уонча оҕолоох ыалга ол дьоннор хононнор. Биһи олорбут кындалбыт алта ыаллаах этэ. Бастаан абаҕабыт ах Ермолаев Илдьээ оҕонньордоох диэн бааллар этэ. Олор өтөхтөрө үчүгэй баҕайы улахан баампаардаахтар уонна туһунан дьиэлээхтэр, таһыгар балаҕаннаахтар. Онно таах баран эрэ кэлэбит. Биһиги кинилэргэ үгүстэ ыалга сылдьыбат этибит оҕолорбут хааттара. Тулатынааҕы ыалга олох сылдьыбат. Атын ыаллары билбэппит. Хайдах ыал олорбуттарын. Онно биир өттүгэр фирма биһи кэннибититтэн эһэбит оҕонньор дьиэтэ баар эбит. Ол дьиэтин былдьаан ыланнар колгуоска ылбыттар. Туох фирма дьиэтэ оҥорбуттар. Ону тэтии киһи онтон чугас сүөһүтүн көрөллөр. Кини сүөһүтүн. Сүөһүтүн, сүөһүтүн булана Сиэҥкэ алааһа диэн бар. Биһи олорор сирбититтэн чугас, киэҥ баалаас. Булгунньахтаах, улахана булгунньахтаах. Оттотугар Онно үүрэн биһэллэр. Онно онтон ханна баралларын бэйэтин кэлэллэр, кэлэр буоллахтара бэйэлэрэ да аҕалаллара буолуо. Сиэҥкэ сонуога диэн барыта бөттүбүтүгэр. Сайылыкпыт бүөттүгэр бүөттүгэр буолар алаас өттүн. Аны от мудук үрэх ааһар. Үрэххэ киирэн сөтүөлүүбүт. Ол сөтүөлүөтэ биирдэ түдэрииккэ Аллаахам дууга түһэн үлэһэ сыппыттаахпын. Сөтүөлүү сылдьаммын ара ара муннуларым тутта-тутта тиэрэ түһэллэр эбит. Аны мин үтүктээччи буоллум. Муннубун туттан баран тиэрэ түстүм. Онно ханна да барбаппын билбэппин. Таххан ара танна тураннар Настаа диэн улахан эдьиийдээх оҕолуун дьиэ оонньоон кыыстара. Хабаа аана ханнаны диэтэ. Аана ол баар диэн ууну ыйбыттар. Ону булан ууга бурдук эргийэ-эргийэ сылдьар уу үрдүгэр тугу. Олох чэчээн хаалбыппын, өйбүн сүтэрэн кэбиспиппин. Үүрэн киирэн дьэ ойутан таһаараннар эдьиийим хачайдаан, ууну хачайдаан уубун таһаарбыт. Умса сытыаран хачайдаабыт тиэрэ сытыаран онон мин билбэппин хайдах хачайдаабытын. Биирдэ көрбүтүм көтөхтөрө сылдьар эбиппин. Киниэхэ анастааҕа. Уһун уһун күнү быһа көтөхтөрбүттүү ол күн. Ийэҕэр этимэ диэн бакаттыыллар. Аны дьэ кэпсээбэтэҕим. Ол да сылдьан ытааһыҥа туохтаан үлэ сыһан тиллэн баран дьэ оҕордук сырыттаҕым дьоһун күнү баа. Оҕо көрөр туохтуур ол мэлигир ол күн хайдах оҕолор олорбуттарын билбит суох. Аҕаҕытыттан иин сэрииттэн сурук кэлэр этэ дуу, ийэҕит тугу эмит биллэрэр этэ дуу? Частатык, наһаа частатык аҕабыт суруксута суох. Ол гынан бэйэтэ халлаан үөрэхтээх диэн ааттыыллар этэ. Бэйэтэ букваны үөрэтэн син туох ааһар суруйар эбит. Ол иһин биригэдьиирдии сылдьыбыт. Ону ылана тиийэн то пуроҥҥа тиийбит. Үһү кыстыкка Деличеппэ диэһилгэ көстүбүт. Местникептэр диэн ыалы кытта дьукаахтаһа. Балаҕаҥҥа дьукаах дьукаах олорбуппут ол дьоннору кытта. Онно биирдэ сурук кэллэ. Аҕабытыттан аҕатыттан сурук кэллэ. Ийэм сурук сурук кэлэн аахпат. Бары биир дьиэ иһигэр ааһар киһи суох буолар. Ону таһынан ыалбытыгар сүүрэн таҕыста ийэм. Тахсыбыта уол уолбут Коля мин тахсабын диэн ааны ааһан биэрээччи мин тахан сүүрэн хаалла. Тахан сүүрэн кулгааҕын илитэн киирдэ. Икки кулгаах таран сүүрэн кэспит. Кыһын тымныыга. Кыһын тымныы тохсунньуга эбитэ дуу. Ону ийэм дьэ ойутан киллэрэн. Аны киллэрээт даҕаны Натааһа диэн ол дьукаахпыт эмээхин. Натааһа испиирдээх эбит. Испииринэн икки кулгаан соттообутай да бутай буолла Түбүлү таллаччы иһэн хаалан кыайан утуйбат түүнү быһа утуйар оҕобут бурдугунан утуйаахтыыр. Илиитин бурдугунан тутан баран кулгааҕа таарыйар, таҥаһы таарыйар. Ол иһин ону оннук гынан утуйар. Оҕом да кыстаан турардаахпыт. Тоҕо хорукка туох туһунан хоруйбутун өйдөөбөккүн? Суох, миэхэ ону кэпсээбэтэҕэ. Мээнэ кэпсээбэт этилэр. Ис хоһоонун кэпсээбэтэ. Таҕатыттан урук туттубут диэн сураҕы эрэ истибиппит. Ону түнэ икки сыллаахха түнэ биир сыллаахха баран түнэ икки сыллаахха аас өлбүт. Иһигэр бааһыран баран госпиталга сытан өлбүт. Ону ыла сураҕа суох сүттэ диэн биллэри кэлбэт да кэлбэт. Сүттэ диэн биһи 57 сыллаахха тугун булбуппут биллэриитин. Онтон Чурапчыга кэлэн баран ыһыппыт. Биһи буолан Чурапчы көһүүтүгэр киирэн хаалан баран булуҥҥа сырыттахпыт дии. Инньэ ханна барбыппытын билбэт, туохтаабакка тута тиэппэтэхтэр. Түдэрикки сыллаах баран хааллахпыт дии. Булуҥҥа хайдах барбыккытый дьону кэпсээ? Дьэ ону кэпсиим дии. Мас тэлиэгэ оҥордулар. Суон маһы эрбээннэ көлүөһэ оҥордулар көлүөһэ. Ортотуна мас туохтан тэлиэгэ тэлиэгэ курдук оҥордулар. Ол Ньукулай диэн оҕонньор уус баҕайы оҕонньор онно оҥорон кэбистэ ол мас тэлиэгэ үрдүгэр олорон бардыбыт. Ону буоллаҕына сорохтор этэллэр ынах сүөһүнү ынаҕы көлөнөн барбыккыт диэн эттилэр. Үһү оҕус курдук саныыбыт ону. Ону дьыалайдаабатахпын. Ону эдьиийбит эмээхсин кэлэ сылдьаахтыыр этэ биһигини атаара. Кини Уус Алдаҥҥа олорор, Байаҕантай иһигэр. Кэлэн биһигини атааран баран бараахтаата дии. Ол алта дьиэ тухары барыта биир да киһи суох имири барар. Сүөһүлэрэ эрдэ үүрбүттэрэ үүрбэтин ханна гыммыттарын. Миэхэ ону оҕолорго кэпсээбэт буоллахтара дии. Ордук айаннаан уон күнү быһа айаннаан айаннаан Танда Бахсы диэһилгэ тиийдим тиийбиппит санаатахха. Тиийбиппит уола этээстээх дии турар. Онтон таҥара диэтэбит. Ону дьэ ол диэни мин көрдө көр. Наһаа арай мин көрдөхпүнэ наһаа үчүгэй баҕайы диэн кырааска үөрээскэ бөҕө. Ону көрөн мин муодарҕаан көрдө ол дьиэни тула эргийэ диэн көрдүм. Онтон хонон баран мин дальше айаннаатым. Бэстээххэ тиийэн икки хонон үс хонон да киирбиппит Бэстээххэ. Аллара өрүс эбэ кытыытыгар хоннугут. Эбэ эбэ кытыытыгар тиийдибит. Ити ханнык дьыл ханнык кэм этэй? Түүн күһүн. Тымныы бөҕө буоллаҕа. Тымныы ата дьаайын. Бүтүүтэ быһылаата. Киирэммит Бэстап биэрэр талах быһыгар үөт быыһыгар хоннубут. Мээнэ талах быыһыгар. Мээнэ талах быыһыгар. Аны кымаайы да баар буолбута үөнү үөн диэбэккэ биһи хоммуппут. Аны үөннээх курдук санаабаппыт. Ону ийэбит хуорҕаннаан, чараас быыһынаан иһин хаххан оҥороохтук тыал үрэһи. Онон таҥаспытын бүрүнэн оҥордоһутабыт. Аны уонча хонон бэсса биэригэр көһөн киирбит дьоно бу бары хоммуппут. Ол хонноро сытыранна арай биирдэ баанньыктаттылар. Баанньыктанан диэн буолла. Ол дьиэлээхтэр эбит да баанньык курдук. Туохха ууммаппын өйдөөбөппүн. Ата баанньыктаммыппын өйдүүбүн диэн. Баанньыктаммыппын өйдүүбүн. Онтон дьон баанньыктатан иннэ сууннаран тарааннаран баран быппытын булахабытын Туохха буһаран бараннар, ууга буһаран бараннар туох таатахтара буолуо. Уунан тыраада борохуот кэллэ диэн буолар. Аны борохуоту буолааны мин борохуот кэлэн хаһытыыр. Ол хаһытаатаҕына борохуота ыччатта кулгаам куһаҕан. Борохуот аннын көрөбүт. Хаһыы онтон иһиллэр. Уу аннара хаһытыыр. Онон борокуот аннын көрөбүн, ол хайдах ханан хаһытыр баҕайы ини диэн. Биэрэстэн өҥөйөн көрөбүн. Оҕондугун аттан оҕондук өйдөөх-санаалаах киһи айаннаан турардаахпын. Онон кинилэрдилэр, кинилэрэ базаҕа иһиттилэр. Ону база дьүк туохха алын туохха база алын өттүгэр дьүккэ иһимтилэр, төгүрүк түннүктээх туохха. Аны киирэн айаннаан күллүргэтэ баран истибит. Төһөр айаннаабыккыт биллибэт. Билбин олох өйдөөппүн. Дьэ, ханна тиийдигит дьэ ити кэннэ? Оттон дьэ тиийэн айаннаан истэххэ тас тумус диэн сангар чугаһыгар тас тумус диэн сиргэ тохтоотулар. Аны туохха тохтоотулар диэн биһи сүүрэн таххан көрөөччүлэр буолла. Аны икки киһини таһааран көмтүлэр. Өлбүт, өлбүт дьоннор. Ону биэрэккэ аттаа хаһан барынан биэрэккэ тытыл, өрүскэ тытыа көмө кэбиһэллэр. Ону дальше айанныы турдулар. Онно айаннаан Натара диэһэргэ тиийдибит. Натара диэн, Натара диэн сиргэ. Онно эмиэ Чурапчылары түһэрдилэр. Онно хаалар дьоннор баар хайахсыттан да хайа үөдэн хаалбыттар быһыылааҕа. Ону тиийэммит дьоннор сүөкэммиттэрин көрөммүт ээ манна хаалар эбиккит дуу, биһиэхэ барар эбиппит дуу диэммин толкуйдуубун. Таах мээлитэ күдээринэ толкуйдуубун эрэ. Оттон Оннуга барсабытыгар олорон өссө дальше айаннаатыбыт. Күһүн буол, күһүн олох тымныы баҕайы буолла. Арай Чокуров дьиэһэлгэ тиийбиппит. Айаннаат түүн. Ону уоллаана туох болуот оҥорбуттар эбит. Онтулара уола күөгэннии сылдьар. Ону биһи түһэн бараммыт тоҕо күөгэнниирэй бу диэммит күөгэнниирин иһин биһи эрэнэбит эмиэ. Онтон дьэ Болуокка түһэрдилэр, болуокка түһэрдилэр диэн кэпсэтэллэр ону биһи тааҥта оһоҕос истэбит. Истэн айаннаан это биэрэккэ таһаардылар, ол эрдэннэ. Таххан биэрэ өссө хаамаары баппыт этэрбэстээх буолаппыт туохпут да суох этэрбэһин чараас сылынна ынах этэрбэс. Хаамаары бүтүн хачыр таас таас үрдүгэр үктэнэн биһи ону үктэммэтэх дьоннор соһуйан Соһуйа хаалтым. Онтон кэнсэлээрийэ диэһилгэ тиэттилэр ийэҕэ. Киирбиппит буоллаҕына барыта соһуйан иһэбин. Аны кып-кыһыл ордук сып-сылаас кэлэр сирбэ. Аны көрүмэн туох да кып-кыһылай. Тиманы сылаас кэлэр. Тоҥор тордохпут ону иттэн Наһаа чугаһаабыппыт ол онно. Ыраахтан туран эрэ суоһа ыраахха дылы Кэлэр. кэлэр. Оҕо да хоннубут. Ону мин ол оҕоҕу көрөммүн наһаа муодарҕаат. Ото туаттак кыһыла маннык буолар оһохтоохтор эбит дуу дии. Диэн сылаас кэлин оһох диэн өйдөөтүм. Онтон биһи көмүлүө оһохтон бардахпыт. Көмүлүө оһох Сөп сөп. хайдах умайарын ону туохтуугун. Онно эрэ оһох баар буолуо дии саныыр буоллахпыт. Тимир оһох умайар эбит онтубут. Ол дэлби биһигини кэлэллэр диэннэр уот оттон кэбиспиттэр. Диэни илиилээн ититэн. Оттон үгүн-үгүн дьэ чурапчылары тостуһунан дьиэҕэ түҥэтии. Аны биһигини буор холомоҕо туохтаатылар, көһөрдүлэр. Холомо диэн ураһа. Ураһа образный туохтаах. Буорунан туохтаммыт. Сыбаммыт. Сыбаммыт. Сир кырсынан сыбаммыт дьиэҕэ киллэрдилэр. Биһи мин дьиэ диибит. Ураһа. Иннэ элбэх буолан киирдигит. Элбэх түөрт дьукаах буолан киирдибит. Ону көрбүтүм үөһэ таһаҕас. Ону тимир оһоҕоттотугар. Оҕондук киирэн онно биирдии ороҥҥо биһи алта буола сыттыбыт. Оҕондук уһун кыһыны быһа кыстаатыбыт. Дьукаахтарбыт эмиэ оҕордук. Ол искирабиннар үс оҕолорун кытта эмиэ бэһиэ буола сыттылар. Ясковскайдар диэн ыаллар эмиэ хас да оҕолоохтор ону. Кыыһа улахан кыыс туһунан ороҥҥо сыппыта эбитэ буолуо, кыралар бары бииргэ сыталлар. Ону буоллаҕына оҕордук сытан туран олорон утуйан кыарахаппыт туохпун олох билбэппин, томмоппун олох билбэппин. Тугу аһыыр этигитий? Ону буоллаҕына биһигини Киллэрэн иһэн астаах кирдэхтэр дии. Дьоҥҥут. Дьоммут. Туохта үйэ иҥин арыы иҥин илдьэ киирбиттэр. Аны саламаат да иһиэтэллэр, алаадьы да иһиэтэллэр этэ. Бастакы айанныммытыгар. Онтон киирэн кыс устата, кыһын устата биһи хоргуйуу буолла. Онно ураһаҕа олороммут хоргуйан Онуоланы ити бүлүүһэ бүлүүһэ түгэҕэр уһударай таа ууга бурдугу буккуйаннар ону биэрэллэр. Ону биһи салаан биһэбит. Луоскалаабаппыт да хайахта салаан биһэбит буолла дии. Ону ыал аһыгар онон нуормабын бүтэр ыал аһыгар көрө да барбаппыт. Аһыылларын да Син биир туһунан тус ыал тус туһунан диэ. Тус туһунан аһыыбыт. Ону Кини туга аһыылларын да көрбөппүт, хайааппыт ини ыалга ымсыыра Бобуу буоллаҕа дьыбыт да. Аа. Бобуллар буоллаҕына көрүмэн диэн холобур бэйэҕит. Боболлоро буолуон бобуллубут саҥатын истибэтэҕим. Ону ону аһаатыбыт тэбиһи нуорманы ылбыт курдук ороммутугар баран сытан биэрэбит. Күнү быһа ороммутугар боккуллан таххабыт. Оннук кыстаан арай балыктыыллар да балыктыыллар, балык олох да таһаарбаттар. Балыктара суох. Хатан бултаабаттар. Ээ, сөп. Муус аннынан кыһыҥҥы киирэн баран өрүс мууһун тойон ол туохтаан илимнииллэр эбит. Ону олору хатан да үппэттэр, хайаабаттар. Дьахтар үксэ дьахтар оҕонньор буоллахтар дии. Ньукулай оҕонньор кырдьаҕас оҕонньор этэ. Оҕонньор ол Дьоскуоскай ким диэн Өлөксөй диэн баар этэ. Ол оннун киирэннэр туохтууллар этэ. Онон онтон холкуостаах атын холкуостаахтар баар буоллахтара дии. Онон көмөлөһөн көмөлөөн туохтууллар. Муҥхалаан. Оттон сааһыр саас халлаах ылыйда. Арай биирдэ байбаас эттэ. Андрей өрүскэ киириэххэ эрэ диэтэ. Аны ону мин эс киирбэппин. Кини эттэрэ барытын толоробун. Этэ киириэххэ диэтим. Оҕолорбутун бырааттаан баран киирэн хааллым. Киирэбит аны арай өрүһү көрбүппүт күп-күөх. Тыал үрэн мууһа килэйэр. Ону ол күөҕүн көрө-көрө бэйи сиикэй уу диибит. Куттанабыт, кыйа хаардаах илинэн хаалабыт. Онно туохтааммыт дии дьоммутун булан балыгы хайдах туохтуулларын диэ көрөр. Көрдүбүт, көрөн таххын тоҥуоххут, таххын да таххын диэн үрэн ыттахтара дии. Таҥаспыт аанньата суох буолан. Таҕыстыбыт, тахамыт Онно улаханы көрбүт дьон буоламмыт диэбитэ ыһыктыбыт. Ол дьыл киирэн баран эмиэ балтым өлбүтэ. Маруся диэн. Уонна эһэбит оҕонньор өлбүтэ. Онтон дьукаахпытыттан ол Скрябина диэннэн диэннэртэн биир уол өлбүтэ. Уонна ийэлэрэ өлбүтэ. Ити Дьосковскайдартан кимнээх өлбүттэрин чуолкай билбэппин. Алтыспат буоллахпын Оһоҕун үөттүгэр дьону кэтиэн кэтэн көрүө да көрбөппүт даҕаны. Аҥата иҥитэ уһаһадьахтыыр. Бары аҥата иҥитэ уһуох бэйэ-бэйэбитигэр Оннук ыарахан кэм буоллаҕа дии. Дьэ оннук ыһыр аһаабат иккэрдинэн аһаан сыл кыстаатыбыт. Хаас балаһаайын буолуутугар дьэ биһи балык боҕону дьоммут сиэтэр буоллулар. Балыктара дьэ балыгы сатаан бултуур буоллахтар. Уонна хайын буолан муус баран муҥхалаан ылаллар. Онтон таһаараллар балыктары дии. Аны дьэ оҕордук онтон ол олордохпутуна ол Чурапчылар кыһын киирбит Чурапчылар өрүс Аҕалбыт маһын бэлэмнэнээри хомуйаннар оскуола туттулар. Түөрт кылаастаах оскуола туппуттар. Хайыны быһа тутаннар бүтэрбиттэр. Онон мин ол бастакы киирдээн дьыл мин үөрэниэхтэ буолуо 12 бар барбыт киһи буоллаҕым дии. 12 икки саастаах курдук кэлиннээхпин. Оннук Ол кыстыыл ардахпына ураһа кыстыыл да үөрэнэ барын диэн буолла. Ону 30 көс көстөөх стадаах хочо диэн Ленское столбы диэн ааттыыр сирдэри ыыталлар. Оскуола онно баар үһү, 30 көстөөх диэн. Ону таҥас-сап суох миэхэ. Ону тугунан айаннаан барарбын да билбэппин. Ону оҕордук үөрэммэтэҕим ол дьыл. Онтон кэтэр да ырбаахым да аанньата суох буолаахтыы. Ол кыһын киирбитигэр, бастаан кыһын киирбитигэр биһигиттэн хаһаайыстыбаттан 14 киилэ этэ. 16 киилэни ыарҕаҕа тиэртэрэллэр. Онтон дуу тиэрбэккэ. Оннук төссө. Нуормалаахтар этэ. Аны дьоннор бары ону таҥастара хаптара үксэ хаалан хаалбыт буолар. Куһаҕан иһэҕин таҥастар. Онуоха нэк суорҕаны киллэрэн биһи томмотохпут. Куобах суорҕаны. Били сапта-саптан түүтэ түһэ-түһэ нэк буолан хаалбыт суорҕаны киллэрэн ону саптан биһи ол кыһын томмокко кыстаабыппыт. Ордук сайын сайын буолар сайын буолбута дьэ биһи көҥүл көттүбүт. Оскуолабытын баран көрөбүт, анча баҕа оскуола турар. Биһи манна үөрэнэр эбиппит диэн буолла. Онтон ийэбин элбэх оҕолоох диэннэр остуораһынан ылбыттар. Оскуолаҕа оскуола остуораһа буолан онно биһи көһөн тиийдибит оскуола иһигэр. Ханапаахы инэпаахы диэн суох оскуола тэллэхэ тымныы да тымныы. Староста тымныы этэ. Мас күүһүнэн диэн мас хайыта-хайыта туохтаан ол маспытын учууталлар эҥин хайытан биэрэллэр быһыылаах. Онтон хасса уһуоҕуттабыт. Кинилэр да тоҥор буоллахтара, биһиги биһиги да тоҥобут. Аны Акулина Алексеевна диэн барда. Ол наһаа тоҥобун, атаҕым наһаа тоҥор диэн. Миигин кинилэр атаҕа сытыарар. Кини атаҕын сылытааччы мин буолар. Кини тугар ороныга сытабын. Ону кини атаҕар киирэммин ол утуйа сытабын. Ол усталы кытта ол да кыстаан турабын. Түөрт кылаастаах кылааска иккилии кылаас. Биир кылааска первый, төрдүс, иккис, үһүс буолан. Ону мэһэ мэһэйдэһэр, кылааска мэһэйдэһэр диэни билбэппит, айдаарбаттар, туохтаабаттар. Аны үөрэтэр, ол кылааска үөрэтэ бардаан биһиги таһай мэлээр олоробут. Бүттэх кэлэн тугу оҥордубут, тугу гынныгыт, заданиебыт толордубут Миэнэ тугу толорбуппут буолуо ээ билбэт. Уруйаахтыырбыт буолуо. Ону киирэн баран кумаабыт суох. Ону мыланы арай кинигэ аҕалтаан биэрдэ биһиэхэ. Бу, бу манна суруй. Кинигэ строчката быһа ырааһыгар биһигини суруттар. Тэтэрээппит суох буоллаа дии. Онно хоруйан кыстаабаппыт ол кыһын. Ол да гынан Оҕордук сылдьан первый кылааска үөрэтэн Баишева Катя диэн кыыс Мартова Протопопова Майя диэн второй хомустаах олорбут доярка тетя бар. Ол тетя бииргэ төрөөбүт балта эбит. Ол Баишевтар диэн ыалга иитиллэр. Ону Баишевтарга баран хонор этим. Баевтарга тиийдэхпинэ килиэп сииллэр. Ону мин ымсыырабын ол килиэп сиэрэ абыгар онно кинилэргэ баран хонобун. Килиэптэрин сиэн кытаанаҕын тобоҕун буду тэриэлкэлэрин атталара ууран иһэбин. Мин ону наһаа бэлиэтии көрөбүн ол ылыам диэн толкуйдаан. Ону тобохторун аһаан бүттүлэр да барытын хаһыйан ылабын. Бэйэм өттүбэр хаһыйан ыла бараммын кыһаппый туох кыраайым үөкээн ыламмын оҕолорбор илдьэ барабын. Оҕолорум аһыахтара диэн. Онтон төнүннүгү дьол курдук хас сыл олордубут? Икки үс. Икки эрэ сыл олордубут. Ол олордохпуна арай биирдэ биир киһи көтөн түстэ. Хара батыктаах, хара бэкир улахан киһи. Онтон ол Винокуров, Илья Винокуров сылдьыбыт. Бээтинэн көрбүккүн Илья Винокуровы. Хара батыктаах, мөлтөҕө сирэйдээх, төгүрүк сирэйдээх киһи. Дэрэ. Аны ол Быкап мыыстан ол станок хочоттон туохтан оскуолаларын кэрийэн дьоннору чурапчылары көһүүлэрин кэрийэн хайдах олороллорун көрөн айаннаан ытынан айаннаан кэлбит. Ээ. Ону ол Баайыһабы кытта бииргэ үөскээбит киһи эбит. Бииргэ гражданскай сэриигэ сылдьыбыт киһи эбит. Баайыһап диэн киммитий? Баайыһап Сэмэн Баайыһап халыҥ хобус дуу халыҥ бас диэн диэн хос ааттаах киһи. Баайыһап Сэмэн диэн киһи. Ол киһини бииргэ сылдьыбыттар эбит. Ол буолан маҕаһыыҥҥа продавецтыыр киһи. Ол киһи буолан бурдугу биэрэн нууччаларга литовецтар кэлэн олороллор ол литовецтарга бурдук биэрэн ол пекарня килиэп оҥотторон ылар эбит. Ону ол килиэбин абыгар ол мин хонооччу буолан. Хоноһо буоллаҕым. Онтон ол олороммут арай киһибит арай биирдэ итирэн хаалбыт, баайыһаппыт. Онно утуйа сытар. Биһи оһох сабааччылар оһохпут галанка оһох, маҕаһыын оһоҕо. Хабаарын оһоҕу буккуйан хабаары гынныбыт. Ону туалекка, сахалыы туалекка олоппостурдаах. Икки олоппоһу алҕааннара таххааччы буоллум мен. Тымныы олоппоһун түөрэ барбат таммыт сыһахпын мудук кэтиллэр тылбын, омундубун миилэбин бүтүнүү түһэн кэбистим курдук. Чэ, Онно хаан бөҕө буолла. хаан син бөҕө. Ону уһатта ууттан аҕала тымныы ууттан аҕала хайгыыр. Ону били би хаанын туохтааммын умунда-умунда туохта. Ону биир таас тэҥэ ууну таһырдьа ыһан кэбистэ. Онтон таас ууну ыспытыгар хааным дьэ тохтоото. Онтон сытааччы буолла утуйа уһуктан баран ынырыктык ыалдьар. Ону ылан тулуйбакка ынчыктаатым, ыйылаатым быһыылаах. Аны ити оҕо хайдах буолбутуй диэн ыҥыран ылла. Аны ити ыҥырбыта кыыһа бүтүн бэйи бэлтэччи, үлэ бэлтэйэн баран турар. Хайбыт туохха өлөрдүн Аны ол мин ымыйалаатым. Ити таһырдьа дьиэ таһыгар сирэйбин сууна сылдьаммын хартааска баран түспүтүм диэн диэтим. Оһо хабара сылдьаммын түстүм диэбэтим. Ону хаҥата оҕо истэн кэбистэ. Онтон сотору буолан баран оҕо да сырыттым арай дьиэбэр тиийдим. Салаасканан соһуллан иит. Ол Катям салаасканан соһон диэн бүттэ. Аны дьиэбэр киирэн киирбитим ийэм куобах таа куобах тилилээбит. Аны куобаҕын тилиитин сиэтэн баран хассы тардынан сыҥаах баайан бэттэ куобах тилитинэ. Аны кылааска киирэн үөрэммитэ буола олордом Куобах тириилээх. Куобах тириилээх. Комедия буолуо ээ. Оннук бээ буллаҕа дии. Онтон ол диэбэккэ киирэн үөрдэ. Оҕо туу даҕаарбаттар. Өлөрбүппүн билэллэр буолар. Ордук кыстаан туохтаан онтон ол кыһын дьэ оскуолабыта тустуу диэн арай биирдэ киинэ кэлбит. Чапаев туһунан да ханнык да киинэ. Аны биһи букары киинэ астына хаалбыт. Били кыра кыыспыт Даша диэн кыыспыт хаалан хаалла. Кыыспыт биһигини эккирэтээччи буолбут кэннибититтэн. Нааны кыайан аспакка икки илиитин тоҥорон үлүтээн испит. Ону таххан ийэбит эмиэ буолан ылан сүүрэн киллэрэн тугунан эмтиэм эмэ суох оҥордуһутардаан диэн. Оннук оҕобут ол илиитин илиитин оҕоҕутун бырахпыккыт диэн мөҕүллүү мөҕүллүү сэмэлэннибит быһыылаах ийэбит бэйэтэ да сэмэлэннэ быһыылаах ийэбит кытта батыһан таҕыстаҕа дии Ордук онтон дьаһайым буолбут арай өрүс мууһа барбыта баран дьиэ хаҕа муус таххан турар арай биэрэппитигэр Кыра биһи үрдүк томторго ол биэрэппит сыырбыт ортотугар таххан турар. Ону буолана быраатым Коля сытыы баҕайы алта саастаах уол. Бэлэммин миитинтэн баран тугура ылыым диэтэ. Диэн баран биир муос биир чапчытын татта. Мууһа кус күр гына түстэ. Аны бу уол мууска баттаттан биһи хаһыыба оҕоллубут. Олус куотан хаалбыт. Онтон оҕордук гынан туохтааны мууска баттатыы диэн. Ол кэтэбитэ. Онтон улахан куҥкас биэрэккэ тардыллан баран турар эбит. Биирдэ киирбиппит. Биэрэккэ биирдэ киирбиппит уолбут куҥкааска олорор. Ону бу куҥкааһы дьалкытар курдук. Ону биэрэккэ тардыллан куҥкаас быһаҕаһа да тардыллан турар былыргы дьонно сэрэхтээх курдук. Ону дьалкытан төттөрү өрүс диэки Киллэрэн бүспүт. Киллэрэн чуть барыахча буола турар. Бу ууга баран ыраах диэн өрүскэ баран ыраах буолбатта диэмэ. Уобута сулбут аһатан ыллыбыт. Оннук куҥкааспытын буолан ыччаттара ыччаттара тарда сатаан биһи кыайыахпыт кыайбатыбыт. Бары көмөлөөх көрдүбүт да кыайбатыбыт. Кыратык кыра тумсун иҥиннэрдибит быһыылаах. Туһаммыттара да туһамматахтара да билбэтим. Ордук. Хайын уолбут баран хаалар. Балыксыттара эккирэтэн биир орустун. Ону хайаттан түһэр үрүйэлэр түһэллэр. Ол үрүйэ туораана биһиэхэ ыарахан. Таастар тааска ыстанан уолбут ыстанан туораан хаалар. Биһи буола кыайан туораабакка хорук кэтэр диэбит. Хордоно-хордоно туорааммыт нэһииччэ дьоммутун булар этибит. Ну уолбут баран балык тутан баран турар буолан маска иилиллибит балыга. Онтон была кээчэрэ хатыс оҕотун тиһэн баран оҕоҕо туттаран биһэллэр эбит. Ону ол тутан баран онтутун тутан турарын көрөбүт. Аны хороҕор буолан балыксыттар кытта киирэн олорор буолар. Дьэ олорор буолатын бэйэ успокоюсь буолан барабыт. Дальше көрдүө суох буоллаҕына. Хороҕор дьонум буолар. Оҕордугуначчы кини оҕордук бара кэлэр. Көтөр оҕото. Оттон ол Илья Винокуров хаҥарбытын иҥэрбитин өйдүүгүн дуу туох эмит тугу? Ону буоллаҕына биһи кэлэрдэхпитинэ дьоммут наһаа буойаллар этэ. Киһи аар хаһан да олорбоппут. Ыҥаан анныгар хаһан да олорбоппут. Баран антах баран. Туу кэпсиир иһин оччолоо истибэтэх. Олоо истибэтэх. Ону буоллаҕына сураҕын иһиттэхпинэ биһигини төттөрү көһөрөн төттөрү көһөрүүгэ кэпсэтэбит. Сылдьар. Дьоннор условияларын көрөһө командировкалана сылдьыбыт эбит. Ону көһөрүүгэ туохтан оттон түөдэн үс сыллаахха биһи төттөрү түөдэн түөдэн түөрт сыллаахха биһи төттөрү көһөн кэлэбит. Түөдэн үс сыл түөдэн түөрт сыллаахха түөдэн үс түөдэн үс Түнэттэн сылаҕа первые бүтэрбит. Оттон ити иһиттэххэ, Чурапчы көһүүлэрэ аары кэлэн иһэн ити Кэбээйинэн, Хатырыгынан бу Намҥа тэрби маннык хаалан хаалан Хаала хаалантан эбитти. Таммалаа, Таммалаа. Эһиги буолна олох Чурапчыгытын булбуккут. Биһиги Чурапчыбытын булбуппут. Ону балана дьэ күһүн арай үөрэнэ олордохпуна төттөрү көһөн бараҕын диэн. Биһиги төттөрү көһөр аатыран диэн хомунан кэллэхпит биһи хомуллуу диэни олох тугу да билбэппит. Маама бардыбыт диэтэ биһи онно эрэ хайыһабыт. Аны Чурапчыбытыгар барабыт диэммит дьэ биһи Булуҥга киирдибит. Биһиттэ алта көс булун. Чокуров тиэһиттэн. Устан киирэммит биэрэккэ уонча хоннубут. Аһаас халлаан анныгар. Ону тыал-куус баа буолар, тымныы баа буолар, хаан, хаардаах самыыр түһэр. Туохтуу уол куба оҥорбут кумаана. Ону туоха биэрэккэ олорон тоҥор буолла. Куҥкааһы түөрэ тутан баран хайа тыал өттүттэн түөрэ тутан куҥкаас анныгар киирэн саһан олоробут. Биир тымныыга. Онтон уонча хонон баран борохуот кэллэ диэн борохуотунан арай айаннаан истибит. Арай муус хадьарыйар. Туохпутун баарсабытын хабырыйар. Тыаһа уойда. Онтон оҕурдук айаннаан Жиганскайга тиийэн кэллибит. Жиганскайга кэлэммит аны кыс манна хаалаҕат дальше барар кыаҕа суох борохуот диэн аны онно кыстыы хаалар буоллубут. Хааламмыт биир балаҕаҥҥа олороммут кыстаатыбыт. Ытык Жиганскайга ханнык туохха бэйэтигэр дуу? Бэйэтигэр. Туга балаҕаны була биэрбиттэрэ баһыыба буолла дии. Балаҕаҥҥа кыстан ийэм биһи ол балтыбынаан интернакка олордубут. Мин быраатым буоллаҕына үөрэнээччи буолла алта саастаах киһи. Онно онно кырабыт оттон биир кырабыт өлбүтэ, биир кырабыт тоҕолдоособут эрэ баар буолла. Онон халахан ийэм үлэлиир. Арай советка остуорастыыр, оһохтор түүн харабыллыыр. Онно хараҕа баран хонсобут иҥнибит. Былыргы таҥара дьиэтин онтуга дьиэтэ эбит. Биолог биэрик үрдүнэн турбута да? Ээ, биэрик үрдүгэ. Аны дьиэбитин да. Мин Жиганскайга үлэлээбитим ээ. Ол умайбыт дуу, хайаабыт дуу, ол оннугар хаҥа хаҥалыы туппуттар этэ. Онон ол макетынан, урукку макетынан. Ону ону туһунан эмиэ таҥара дьиэтэ бар. Ол аттыгар. Ону ол таҥара дьиэтин курдук дьиэ кыстаан арай биирдэ биһи хоно сытабыт. Тыас-уус бөҕө буолла. Биһи куттанан соһуйан абааһылар буолла диэн кутталы куттал бөҕө буоллубут. Оттон кыстаабыт маспыт сууллан ол тыаһа эбит. Ийэм баран дьэ оһохтон көрүтэлээн, оҕо айаҕын көрүтэлээтэ. Тыаһы ыраахтан иһиттэҕэ дии истэн. Ону мас көтөхсөбүт, кирбиһи көтөх кыайарбыт ол буол киниэхэ. Мас көтөхсөн кыстаһан биэрэбит. Оҕордук кыстаан дьэ үөрэммитэ буола иккис кылааска онно үөрэнним. Ону Кычкина Мария Алексеевна диэн учительница сурун омоллон кэлгэтэ үөрэппит эбит. Кэлгэн барбакка сылдьан үөрэппит. Наһаа да өйдүүр эбиккин ити ааттарын суолларын. Это ол Алиса улаатым ол бастакы устабын аатын суолун үчүгэй өйдөөбүнэ. Ону ол Мария да хачаайы игин туох игин итэх. Кыра. Наһаа кыра таһуох. Уонан күн курдук киһи этэ. Үөрэтэрэ кытаанах игин. Аны биирдэ ийэм хаччы ылбытын көрөммүт, биир хоккоойуммун хойботон ыллым. Маһынтан бараммын кинигэ атыыластым. Дьэ доҕор. Ол кинигэ атыыласпытым буоллаҕына латинскай тугунан алфавитынан оҥоһуллубут былыргы кинигэлэр бааллар этэ. Былыргы алфавитынан оҥоһуллубут кинигэни ыламмын. Арай дьэ мин оҕолорго кылааһым оҕолоро көрдөрөөччү уо. Онтон ыламмыт туһанан туһамматаҕа. Ол көрдөрөн олордохпуна барытын бытдьаан ылла. Оо, Кинигэлэрбит. Ону биир да кинигэни көрбөтөҕүм оҕо кылааска көрдөрө диэн. Ордук түөлтэ буолан турар Соҕотох кыстаабыппыт. Онтон ийэм миигин сордоох оҥостор улахан киһи килиэп килиэп иһин ылааччы. Аны биирдэ хаччы биэрэн баран дьэ килиэпкэ бардым. Очередка турдум. Аны кэннибэр биир ньүүчэ буола, улахан ньүүчэ буола. Анньар дьэ анньар үтэр да үтэр. Аны даарбыт буоллаҕына ровно харахпар түбэһэр туора маһа. Харахпар түбэһэн алларанан көрөбүн, үөһэни ходоһон ыһаахпын ыйаан биэрэбин, аны буолан Хабархабар хайа анньаары гынар ол Гынар. киһи. Онтон арай тиийэммин килиэп ылаардым. Толуонум суох, Туй-си. хаччам суох. Уоран барбыттар. Ол сиэппиттэн Уу, дьэ барыта даҕаны. Ону мин хайыахпын ити туга да суох төлөрдөөн дии. Аны дьиэбэр киирбэккэ онон дьиэм таһы туран ытыы турдахпына ийэм таххан булан ылан киллэрбитэ. Оҕордо кырдан онно мөхпөтөөн аһаа ол туохтаабатаҕа. Хайдах өтөрбүппүт. Дьонтон дойдубутугар Онтон бардыгас дьэ ол кыһын кыстаан интернакка олорон, ээ интернакка олорон мин биирдэ баанньыктана бардыбыт. Оттон хаста баанньыктаммыт буолуо. Аны Иилэлиин баанньыктана бардыбыт, аны буоллаҕына күһүн этэ тымныы баҕайы, тыллаах баҕайы. Хахсаах баа тыаллаах күн этэ. Мин бэргэһэлээхпин кини былааттаах. Аны былааппыт чараас буолаахтыы ээ. Аны балтыбытыттан наһаа тонно дии. Аны биир инчэҕэй баттах тоҥор буолар. Аны буолла бэйэбит такаарабытыгар бастаан тыаһын истээри баттахпыт тыаһын истээри муус буолбут баттах истээри дьалкыннатан ол туохтуур тоҥорон оонньуу сырыттыбыт. Онтон кэнники кыыһым төбөм тонно диэбитин уламмын хонноон да кыбынным. Ону буолла Оннук гынан айаннаан туохпут интернаппытыгар тиийдибит. Онтон кыыһым ол түүн ыалдьыйда. Воспаление головы буолбут. Ону буолана икки хараҕын кыайан көрбөт. Арай тулутан эмиэ сүүрэн тиийэммин ийэбэр этээччи Иирэ хараҕын хараҕын кыайан көрбөт буолла диэн. Диэбит. Онтон сүүрэн кэлэн ийэм сүүрэн кэлэн балыыһаҕа соһон иттибит. Балыыһа көрдүнэн воспаление головы буолан онно эмтэммитэ. Онтон хас саҕана кыһытан эмтэммитэ хас хоммутун өйдөөбөппүт. Интернакка олороммут интернаппыт иһэ хабыс-хараҥа. Оҕолор кэлэн абааһы абааһы буолан куттууллар. Ону айахтара тымтыкта уоту укталлар. Оо, дьэ. Онтулара айахтарда күндээрэр. Ону хараҥаҕа көрдөххө уот көстөр Кутталлаах баай дьэ. Кутталлаах баай. Биһи онтон куттанан сарылаһыы буолабыт. Уонна кыстаан турабыт. Алахан класстар иһин кэлэннэр Чурапчыта сылдьар оҕолор үһү аймахпыт үһү диэн биир оҕо тыл иһиттэ. Хайа хайа аймахпыт буоллаҕай диэн мин уоран ол киһини баран эккирэтэн баран көрдүм. Биир уол Дагдаача диэн оҕо, Коля диэн оҕо инньэ диэхтээбит. Ол сааһынан улахан эбит, ол аймаҕырҕаан биһи аймахпыт эбит ырааҕына. Ону ол да аймахпыт диэн ол биһигини тилиргээн туохтаабыт. Ордук билсэн турардаахпын. Ордугунан дьэ бырааппыт аны первый класска үөрэнэ сылдьан Арай биирдэ мин оскуолаттан ийэм диэки баран истэбитим. Бырааппын оҕолор тутан ыланнар хаары иһимэ сылдьаллар эбит. Хоонньугар. Хоонньугар дьэ. Уолум билдэ атыыр буолааччы. Ону тоҕо ити оҕо хоонньугар хаары иһимэҕитий? Эһиэхэ симтэххэ төһө үчүгэй буолуо дии. Мин андырҕааччы буоллум. Тоҕо оҕо сүргэ халым мин этиэҕим, усталарга этиэҕим диэтим. Онтон уолбут сиэтэн илдьэн таҥаһа эбии чаай буолуо дылы бүтүн хаары симэн кэбиспиттэр. Уолугуна бүтүннүүтүн. Ычча хаар тымныы. Аны бэйэтэ да мэник-тэник буолан сүүрэн иһэн кинигэтэ ханна түһэн хаалбытын билбэт. Кинигэм түһэн хаалбыт дии. Ханна түспүтүн билбэппин дии. Диэн кэтэн түһэр буолла дьиэтигэр. Ордук үөрэнэн первэйи бүтэрбэтэҕэ. Мин киһи ол диэн бүтэрбитим. Первэйгэ балтыбынаан первэйгэ үөрбүттэрэ, иили бүтэрбитэ. Уонна кыстаан олордубут саас Чурапчыга барыахпыт диэн кэтэһии. Аны видимо бэс ыйын ортотун диэки Ортотун ааһыыта көстүү. Борохуокка бириэдэ бараҕыт диэн буолла. Борохуокка киирэн олордубут. Айаннаан испит, онтон борохуоппут маһынан оттуллар. Мас. Бу салбах-салбах эрдиилээх этэ икки өттүнэн. Онтон эргийэн ууну таһыйан олор хамсыыр эбит. О, уһун айан буолуо. Уһун айан. Ону бииргэ мас мас ылабыт диэн, саанабы мастан ылабыт диэннэр тохтоотулар. Тохтооннор биэрэккэ тахсан дьоннор чэй өрүннүлэр. Аны ийэм чайник биэрэн миигин чэй үрдэрээччи оҥордо. Чайник буолбатах холууччах. Аны холууччахпын уокка уурбутум. Арай миэнэ борохуот хаһыытыгар хаһыытыырыгар миэнэ оргуйбакка хаалла. Мин ыксаатым. Хайдах да буолуохпун бутум борохуоттан хаалар кутталга киирдим. Сарылаатым, иҥнээтим. Куттана сарылыы түстээм. Онтон Борохуот тохтоон кэлэн хас анньыллан баран иһэн хоннон иһэн ол туохтаабыт. Анньыллан трап ураҕаннан дьэ иэтэн таһаарынна. Дьэ киирдээм чалиппын уубун тоҕо анньан бараммын чалиыраччы баран киирдэҕим дии. Ону ол онно сырыттахпына уонна ийэм эппитэ туоста хастаа диэбитэ. Аны бу гынаҕын диэн быһах биэрбитэ. Аны ол бу иинэҕэс баҕайы хатынтан хастаатым эн. Ийэм ол бириэмэҕэ атаҕын итии ыга буһаран ити оргуйбут ууну тутан иһэн оҕуттан атын чүөчэ охтон кэннигэ буду атаҕын буһарбыта. Ол онтутугар эмтэнээри ол туос хастаппыт. Син туһалаабыта ох туоһу. Миэнэ быыкаайып. Ытыһым эрэ хаҕабын ини туос буолуо. Дьэ ордук кэлэн онно дальше хоҥнуот онтон Хангарга кэлэн тохтоото. Хангарга кэлэн хлеб ылабын диэн Тахан биэрбитэ түөрт хонтубут. Килиэппит бүтэн хаалла быһыылааҕа. Килиэп ылар тахсыбытыгар дьэбиһик онно борокуокка кэтэһэн олордубут. Ийэбит түөрт хонон баран борокуоппут хоннооччу хоҥунна. Оттон Даркылаах биэрээн кэллибит. Даркылаах биэрээн кэлинэн сүөкээн кэбистилэр. Кэлэн бүттүбүт диэбит курдук. Ону тоҕус хоннубут. Аһаас халлаан анныгар биэрэккэ. Онтон өрүһү туораттылар. Туоратан бэстээх биэрэҕэ сүүрбэ биир хоннубут. Эмиэ аһаҕас халлаан анныгар хоннубут. Хонукпун наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн. Ону кэтэһэр буоллаҕым хонукпун өйдүүбүн. Аны биирдэ өйдөөбүтүм, эрэ көрбүтүм усталбыт кэлэн турар. Миигин первый класска үөрэппит устала. Окотин Георгий диэн киһи. Аҕатын аатын өйдөөбөппүн. Кэлэн турар эбит, кэпсэтэ турар эбит. Аны күн бу паркуос суох буолан биһи бу. Олорбуппут бөөр буолла диэн. Сүүрбэ биир хоннубут иһин диэтин. Онтон балана ол киһи обкомга звони гыммыт. Гынан нөҥүө өнүгэр икки массыына тиийэн кэллэ. Биир массыына тимир бочканы толору диэммит, кураанах тимир бочканы. Биир массыына бар дьэ ол көһүгэ кэлбиттэр бары симилиннилэр. Миигин бырааппынан ол тимир бочка дүөр олортулар. Дьэ хоҥуннубут айанна күһүөрү күһүөрү оҕус буоллахпыт дьэ. Атырдьах ыйын аҥатын диэки Айаннаан да кэлиибит ыраах. Оннук э, айаннаан айаннаан өрдөөр айаннаан. Айаннаан. Аны түүн айанааты түүн массыына салгыныгар биир тоннубут да ыбыгыраччы тоннубут. Тохтоотулар биһиргэ тохтоотулар чаачый диэһиргэ тохтоотулар. Аны киир оһох арый дьиэҕэ киирбиппит сып-сылаас көмөлүө оһохтон дьэ сылаас кэлэн биһи дьэ оо онно итиннитин эбит оҕоммут Ииттэн туохтаан хоннубут, хонон баран нөҥүө күнүгэр эмиэ айаннаатыбыт. Тиийэммит, дойдубутугар тиийэммит аймахтарбытын булан ый аҥара буолбуппут. Атырдьах ыйын ортотун ааһыар дылы олордубут быһыылаах Чурапчыга. Чурапчыга тиийэн баран Ол дьоннор үөрэ ас аһаппыттар, үөрэ от. Ону буоллаҕына килиэн от уонна килиэн от үргүтэр. Ону батыһыннара илдьэн үргүтэр. Ону итигэстээн аҕалан үрүҥ аска Заготовского таттыга олороллор эбит, эмиэ үүт ас булаллар эбит. Ол иһин онтон үүт ыланнар. Биһи онно килэрис гынныбыт. Кубаххай баҕайы дьоннор. Бүөтүрүөп диэн чүөчэ биһигини эрдээн таһаарда. Атыы таҕыстыбыт. Кыыспытын сүгэт. Тахан иһэммит Ньууру дьиэһиргэ тиийэммит хоннубут. Онно буолан Собакиннар диэн ыаллара олороллор эбит. Хоммуппутугар алаадьы баҕаны иһиттилэр. Дьэ биһи ол дьолломмут саҕахананан нөҥүө күнү ара бараары турдаҕына уолбут этэр эбэ э биһи мама биһи манна өссө хоно хаалыаххайын диэтэ. Диэбитигэр баран буоллахпыт, дойдубутугар баран буоллахпыт диэтилэр. Ону барымаары тиийэр. Онуттан хайыахпытын бардаҕа дии. Оҕобутун илдьэ бардыбыт оҕордук аара хонук буола хонон тиийэн онно дьэ кытаанах килэҥкигэ тиийэммит оскуола остуроһунан киирэн онтон кытаанахха олорон эттиһи бүтэрэн Онно маны үтүөх-батаах үлэлээн, хамнаан кэнники сылларга. Оттон үөрэххин ханна бүтэрбиккиний бу кэнники үлэ үлэлиир үөрэххин? Оскуола бүтэрэн СПТУга үөрэнэ. Чурапчы СПТУга. Бухгалтерскай үөрэҕи бүтэрэн кэлэн үөрэммитим. Сөп. Оттон быйыл бу Нам совхоз алтыан сыла дии. Тэн саамай оттон Нам совхоз тутаах үлэһитэ туох баар барытын үлэлээн кэлбит киһи буоллаҕын дии. Оннуттан кыра туох эмит ахтыы хас сыллаахха кэлбиккиний Нам сопхуоска? Хайдах Намҥа кэлэн хаалбыккыный? Ананан кэлбитин дуу? Ананан, ананан кэл. 73 сыллаахха Чурапчыга СПТУну бүтэрэбит. Лукасова Альбина Семеновна диэн кыстын. Аны биһигини Арай сельхозминистерство киирдибит. Киирэн миэстэҕэ диэтибит. Онно кинилэр бу Намҥа манна анаабыттар, Нам совхозка. Ону ыйан кэрдэн ыыта ыыппыт сирдэрэ диэн маннык. Арай дьэ киирдибит, киирэн дьэ миэстэ Намҥа үлэлии барын диэн буолан биһи сөбүлэстэхпит миэстэ көрдүү дьэ. Альбиналыын иккиэн бииргэ сылдьабыт. Онтон Дьөгүөрэп постановкатыгар тиийэн түһүөххүт диэтилэр. Биир Дьөгүөрэп диэн толкуйдуубут. Намы Хомустаахха кэллигит, аны түһэҕит эһиги диэн буолла. Аны Дьөгүөрэп остановката дуо диэн ыйытабыт, ону билбэттэр дьоннор. Ону биир сиргэ кэлэн соҕуруу остановка түстүбүт. Түһэммит онтон түһэн бараммыт арай хонтуорбу манна хонтуораҕа тиийэ хааман кэллибит. Хааман кэлэммит оттон хонтуора иһигэр киирдибит, киирбиппит Дьөгүөров диэн буҕаалтар баар эбит. Иван Дьөгүөров диэн. Дьөгүөров остановката эйигин ааттаабыттар эбит буолтар диэммит биһиги кэпсээччилэр Ону оттон туохха хонтуора таһыгар уопсай баар этэ билиҥҥи сайдыы олорбут ол онно хонтуора таһыгар дьиэ хос биэрдилэр онно олохтоотулар бастаан остолобуойга Кассирынан кэлиэтэ, кассир да буҕаалтар да кэлиэтэ ырыктым счетовод туох туох курдук. Ээ, бастаан аан бастаан туохха этого салбат. Салбаҥҥа тиийбитин да. Салбаҥҥа тиийбитин да. Салбаҥҥа ыыттылар. Салбаҥҥа баран Лянна буҕаалтарынан, отделение буҕаалтарынан. Ону айаннаан таҕыстыбыт таххан иһэммит биир киһи аргыстаһан иһэр. Данилов Мадьыгы. Ааһа, сөп. Аны тыа быыһыгар олорон эттэ. Эн Мадьыгы диэни билэҕин дуо диэтэ. Отте. Кими да билбэт буолан. Хата билиэхпиний диибин. Билбэппин диибин. Мадьыгы диэн бу тыатааҕы диэтэ. Бай. Ол тыатааҕы диэн тугуй Тыатааҕы мэччиргэтэ диэтэ. Наһаа муодаргыыбын хайдах-хайдах этэрим дии. Онтон инньэ диэн баран ордук кэпсээн баран дальше айаннаатыбыт. Ол туохтан Салбантан аккаастана төннөн иһэр дьүһүйбүт. Ээ, баран баран төннөн кэллэ. Төннөн, сразу төннүбүтүм. Бай, сирде. Ээ, үлэлээбэппин диэн буолла. Ээ, Онно ханна условиялара оччотоҕу. дьиэлэри уоттарын мөттөх баҕайы курдук көрдүм. Аа. Оччотооҕу муна холкуос олоҕо да мөлтөх курдук көрдүм. Ааха. Ол иһин мин антаххан тура барабын диэтим. Диэтим дьэ. Ааха. Кэлэрбин кытта убаалтарынан ылбыттара. Ээ. Онтук. Сөп сөп. Ону мадьыгым ол мадьыгым бэйэтин кэпсэрбит эбит. Кэнники билбитим дьэ. Кэнники билбит. Мадьыгы диэн ааттыыллар. Мадьыгы диэн мэччэргэ кырдообразнай көтөр кыылы ааттыыллар. Ээ, дьэ. Хатаһаҥас истэбит модьугу диэ. Ордук. Онон Тихопкоска Старшай растениеводство старшай бухгалтерынан үлэлээбитим. Түлүлэн тугу толор диэбиттэрин барытын толорон сыыппараны биир хоккобайыгар тиийэ көддьөөн хас отделение аайы баран бэрбиэккэлээт баран бэрбиэккэлээт туохтара ханныктары Биэдэр хас сука баара хас туох баара миэнэ манна материальнай өттө этэ. Ону бэрбиэккэ туохха тиийэбин хамаҕаттаа тиийэбин. Көрдүүр оннук малгыт бааллар дуо диэн. Төһө маллаах этэ, төһө туохтаах этэй диэн. Бирбэкэлээбит оҕо кэлэбит. Ыраах куоракка ыытар Жатайга. Бензин төһө ылбыттарый, төһө тохтообуттарый диэн. Ону докуменнаах тиийэбин, докумеммин сибиэккэлиибин тиийэбин. Ону оҕордук сылдьан сибиэккэлэтэн үлэлээх-хамнаан кэлэр. Оттон эһиги үлэлиир кэмҥитигэр ити таастаах онно эстэн турар кэмэ этэ дуу, наоборот или манна хомуллан эрэр этэ дуу хайдах этэ ити таастаах эстиитин Эстибит кэмэ. Эстибит кэмэ этэ да сөп сөп дьон уже манна аллара көһөн киирэн иннээн дьэ Оннуттан бу Нам сопхуоска диэн Үөдэй, Бартаһаан, Үөдэй, Үөдэй, Бартаһаан, Хамаҕатта. Ээ, Хамаҕатта эмиэ да? Хамаҕатта эмиэ Торуой Хомустаах. Ээ. Уонна Салбан. Салбан диэ. Ити барыта Нам барыта. Тохта Первый Хомустаах, Үөдэй, Бартыһаан, Хамаҕатта, Салбан, ону Торуй алта отделение. Алта отделение. Ити барыта Нам соппостаан итинник Нам сопхуоска дьиэлдэ. Онтон хас сыллаахха араххан үс эрэ буолбуппут холобура Бартыһаан Хомустаах Үөдэй эрэ этэ дии. Үлэһиттон Ытапта. Эн хэттон үскэ кэлэҕин үлэлии. Хэттон үскэ кэлэбин, хэттон тоҕуска мин аҕыска Чурапчыга төннөбүн. Чурапчыга Чурапчы холкуос диэн тэриллибитэ. Аны главный бухгалтерынан барабын. Сөп, сөп. Онно баран ылаллар дии. Онно хас сыл үлээтин? Анара. Анарата икки сыл курдук үлэлээбин. Үлэбин ыарырҕатан хара көспүнэн көспүтүм. Сельсовет буолаахтарына, главный буолаахтарына. Сылаҥка. Сылаҥга диэ. Сөп. Үлэбин ыарырҕаппытым диэн туох баар туоҕун тугун бэйэбэр наар суруммут эбиппин. Бэйэм үлэлиир курдук. Атыттар хайдах Растет игин бар туохтар бартан. Хас да линияны бартын бэйэн үлэлиир ордоҕун. Манна бэйэн биир линиянан үлэлээтэ. Оҕонтукча үлэлээх хамна сиирэ халты үлэлээ. Бүгүҥҥү күҥҥэ сааһын хас буолла? 79 ээ 19 Кэччэтэр эдэр. Эдэр, эдэримсийэ олоробун дьэ. Наа 69 диэн Диэччибин дьэ. Эдэримсийэ олоробун. Куруутун диэни кэччэтэн этэр дии.